ሰላም ውድ ተመልካቾቼ እንዴት ናችሁ? በፓርት 1 ላይ ቃል በገባውላችሁ መሰረት ስለ ዲሴቢሊቲ ታይፕ ይህንን ቱቶሪያል ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ይህ ቱቶሪያል ለተማሪዎችም ይሁን ይህንን ኮርስ ለሚያስተምሩ መምህራን ይጠቅማችኋል ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ ተከታትላችሁ ሲጨርሱ የትኛውም አይነት ጥያቄም ይሁን አስተያየት ካላችሁ በኮሜንት ሴክሽን ላይ ብታስቀምጡልኝ አንብቤ ለእያንዳንዳችሁ እመልስላችኋለሁ ማለት ነው። በተጨማሪም ያዘጋጀውላችሁን ፓወርፖይንት ከፈለጋችሁ የኢሜል አካውንታችሁን በኮሜንት ሴክሽን ላይ ብታስቀምጡ እልክላችኋለሁ። በዚሁ አጋጣሚ ይህንን ቪዲዮ ከመከታተላችሁ በፊት ከዚህ በፊት ስለ ኮርሱ መሰረታዊ ነገር ያዘ ቪዲዮ ሰርቼ ነበር። ላልተከታተላችሁ ሊንኩን በዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ አስቀምጥላችኋለሁ። እሱንም ብትከታተሉት በጣም ትጠቀሙበታላችሁ። አሁን በቀጥታ ወደ ዛሬ ቱቶሪያላችን እንገባለን ማለት ነው። ይህንን ቪዲዮ በዚህ አውትላይን መሰረት ዲስከስ አደርጋለሁ። በመጀመሪያ ታይፕስ ኦፍ ዲሴቢሊቲዎችን ሊስት እናደርጋለን። ከዛን ለእያንዳንዳቸው ክላሲፊኬሽኖቻቸውን፣ ዴፊኒሽኖቻቸውን፣ ካራክተሪስቲክስ፣ ሳፖርት ሜካኒዝሞቻቸውን እናያለን። ኮዞቻቸውን ደግሞ እናንተ ዲስከስ ታደርጋላችሁ። በዚህ ቱቶሪያል ላይ አላካተትኩኝም ማለት ነው። ኦኬ ከዚህ በፊት በሰራውላችሁ ቪዲዮ እንደገለጽኩላችሁም 14 ዋና የዲሴቢሊቲ አይነቶች አሉ አኮርዲንግ ቱ ኢንዲቪጁዋልስ ዊዝ ዲሴቢሊቲ ኤጁኬሽን አክት ማለት ነው። እኚህም የዲሴቢሊቲ አይነት ምንላቸው ኦቲዝም፣ ዴፍ ብላይንድነስ፣ ዴፍነስ፣ ኢሞሽናል ዲስተርበንስ፣ ሂሪንግ ኢምፔርመንት፣ ኢንቴሌክቹዋል ዲሴቢሊቲ፣ ማልቲፕል ዲሴቢሊቲስ፣ ኦርቶፔዲክ ኢምፔርመንት፣ አዘር ሄልዝ ኢምፔርመንት፣ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ፣ ስፒች ኦር ላንጉዌጅ ኢምፔርመንት፣ ትራውማቲክ ብሬን ኢንጁሪ፣ ቪዥዋል ኢምፔርመንት ኢንክሉዲንግ ብላይንድነስ እና ዴቨሎፕመንታል ዲሌይ ናቸው። አንዳንድ መጻፍቶች ላይ እንደዚህ ኮንደንስ ተደርገው ልታገኟቸው ትችላላችሁ። እኚህን የዲሴቢሊቲ ታይፖች ለምሳሌ ቪዥዋል ኢምፔርመንት፣ ሂሪንግ ኢምፔርመንት፣ ዴፍነስ እና ዴፍ ብላይንድነስን አንድ ላይ ሴንሰሪ ኢምፔርመንት ብለው ይከፍላሉ። ሌላኛው ለምሳሌ ሴሬብራል ፓልሲ፣ ማስኩላር ዲስትሮፊ፣ ስፓይናል ቢፊዳ፣ ኦርቶፔዲክ ኢምፔርመንት እና የመሳሰሉትን ፊዚካል ዲሴቢሊቲስ ብለው የሚከፍሉ መጻፍቶችም አሉ። ኢንቴሌክቹዋል ዲሴቢሊቲስ፣ ትራውማቲክ ብሬን ኢንጁሪ፣ ኦቲዝም ስፔክትረም ዲስኦርደር፣ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲስ ኤንድ አዘርስ ኮግኒቲቭ ዲሴቢሊቲስ ተብለው ይከፈላሉ ማለት ነው። አንዛይቲ ዲስኦርደርስ፣ ዲፕሬሽን፣ ባይፖላር ዲስኦርደር፣ ኮንዳክት ዲስኦርደር፣ ኢሞሽናል ዲስተርባንስ እና የመሳሰሉትን ደግሞ ኢሞሽናል ኤንድ ቢሄቪራል ዲሴቢሊቲስ በማለት መክፈል እንችላለን። ሌላ አርቲኩሌሽን ዲስኦርደርስ፣ ፍሉዌንሲ ዲስኦርደርስ፣ ቮይስ ዲስኦርደርስ ኤንድ ላንጉዌጅ ኢምፔርመንት አንድ ላይ ኮሚኒኬሽን ዲስኦርደር ኦር ስፒች ኦር ላንጉዌጅ ኢምፔርመንት በማለት መክፈል እንችላለን ማለት ነው። በኢንክሉሲቭኔስ ሞጁላችሁ ላይ ከዚህ ከዋና 14ቱ የዲሴቢሊቲ አይነቶች 9ኞቹ ተካተዋል። እኚህም ቪዥዋል ኢምፔርመንት፣ ሂሪንግ ኢምፔርመንት ኢንክሉዲንግ ዴፍነስ፣ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ፣ ስፒች ኦር ላንጉዌጅ ኢምፔርመንት፣ ኦቲዝም፣ ኢሞሽናል ዲስተርበንስ፣ ኢንቴሌክቹዋል ዲሴቢሊቲ፣ ፊዚካል ዲሴቢሊቲ ኦር ኦርቶፔዲክ ኢምፔርመንት እና አዘር ሄልዝ ኢምፔርመንት ናቸው ማለት ነው። በዚህኛው ቱቶሪያል እኚህን 9ኙንም ዲስከስ ማድረግ ስለማልችል የመጀመሪያዎቹን 4 አካትቻቸዋለሁ ማለት ነው። እኚህንም ዲስከስ ለማድረግ ይህን ፓተርን ተከትያለሁ። በመጀመሪያው ሌቭል ለእያንዳንዳቸው ክላሲፊኬሽኖቻቸውን ወይም ታይፖቻቸውን ከዛን ዴፊኒሽኖቻቸውን ካራክተሪስቲክስ እና ሳፖርት ሜካኒዝማቸውን በዚህ ቱቶሪያል ላይ ዲስከስ አደርጋለሁ ማለት ነው። በዚህ አይነት ፓተርን ተከትላችሁ ካነበባችሁ በጣም በቀላሉ ግልጽ ይሆንላችኋል ማለት ነው። ከኚህ ዲሴቢሊቲዎቹ መካከል የመጀመሪያው ቪዥዋል ኢምፔርመንት ነው። ቪዥዋል ኢምፔርመንትን ዲፋይን ለማድረግ 2 አይነት መንገዶች አሉን። የመጀመሪያው ሜዲካል ዴፊኒሽን and ሁለተኛው ደግሞ ኤጁኬሽናል ዴፊኒሽን ይባላሉ። ሜዲካሊ ቪዥዋል ኢምፔርመንትን ዲፋይን ስናደርግ it is a significant reduction in vision okay that cannot be corrected with medication። በአንድ አይን ላይ ሲግኒፊካንት የሆነ ሪዳክሽን ኢን ቪዥን ኖሮት በሜዲኬሽን ኮሬክት የማይደረግ ከሆነ የአይን ቪዥዋል ኢምፔርመንት አለበት ብለው ዲፋይን ያደርጋሉ ማለት ነው ሜዲካሊ ዲፋይን የሚያደርጉ ሰዎች። ሁለተኛው ኤጁኬሽናል ዴፊኒሽን ነው። ኤጁኬሽናሊ ደግሞ ቪዥዋል ኢምፔርመንትን በአጠቃላይ ዲፋይን ስናደርግ አንድ ተማሪ በአይኑ ላይ ካለው ፕሮብሌም ተነስቶ መማር ማስተማር ላይ ችግር ሲያጋጥመው ዲፊካልቲስ ሲያጋጥመው ያ ተማሪ ቪዥዋል ኢምፔርመንት አለበት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ስለዚህ ሜዲካሊ አንድን አይን አክመን አንድን አይን በሕክምና ማዳን ካልቻልን ቪዥዋል ኢምፔርመንት አለበት እንላለን። ኤጁኬሽናሊ ደግሞ አንድ ተማሪ
በአይኑ ላይ ካለው ዲፌክት የተነሳ መማር ማስተማሩ ላይ ቻሌንጅ ሲያጋጥመው ቪዥዋል ኢምፔርመንት አለበት ብለን መጥራት እንችላለን። ኦኬ ኢን ተርምስ ኦፍ ኢትስ ሴቨሪቲ ቪዥዋል ኢምፔርመንትን በሁለት እንከፍላለን። የመጀመሪያው ፓርሻል ቪዥን ኦር ሎ ቪዥን ሲሆን ሁለተኛው ደግሞ ብላይንድነስ ነው። ከላይ እንደጠቀስኩላችሁ ፓርሻል ቪዥን ኤንድ ብላይንድነስን ሜዲካሊ ዲፋይን ማድረግ እንችላለን። ኤንድ አጌን ፓርሻል ቪዥን እና ብላይንድነስን ኤጁኬሽናልም ዲፋይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሜዲካሊ ዲፋይን ለማድረግ አንዱ መንገድ ቪዥዋል አኪዩቲ መጠቀም እንችላለን። ቪዥዋል አኪዩቲ ማለት እንደዚህ አይነት ቻርት ላይ በሆነ ዲስታንስ ላይ ቆማችሁ ይህን ፊደል ወይም ይህን ፒክቸር ዲስክሪሚኔት እንድታደርጉት እንድትለዩት ትደረጋላችሁ ማለት ነው። ይህን ስኔነን ቻርት እንላለን። ይህ ሚኒንግ እዚህ ጋር በቀላሉ አስቀምጬላችኋለሁ። ለምሳሌ እዚህ ጋር 6 በ6 ይላል። ይሄ ኖርማል ቪዥን ነው የሚባለው። ምን ማለት ነው? አንድ ኖርማል እይታ ያለው ሰውዬ 6 ሜትር ላይ ቆሞ መለየት የሚችለውን ፒክቸር ወይም ፊገር እናንተም 6 ሜትር ላይ ቆማችሁ መለየት ከቻላችሁ እይታችሁ ኖርማል ይባላል። ሌላ እዚህ ጋር ተመልከቱት 6/60 ይላል። እዚህ ጋር ያለው ኖርማል ቪዥን ያለው ሰውዬ በ60 ሜትር ላይ ቆሞ መለየት የሚችለውን እናንተ 6 ሜትር እና ከዛ በታች ላይ ኦኬ ቀርባችሁ መለየት ካልቻላችሁ ይሄ ሌጋል ብላይንድነስ ይባላል። በ6/6 እና በ6/60 መሃል ላይ ያሉ ሜዠርመንቶች ሎ ቪዥን በመባል ይፈረጃሉ ማለት ነው። እዚህ ጋር ዲስታንሱን በሜትር ስንለካው ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ዲስታንሱን በኢንች ስንለካ ነው። ተመሳሳይ ነው ማለት ነው። በሜትር 6/6 ማለትና በኢንች 20/20 ማለት ተመሳሳይ ነው። እዚህ ጋር በሜትር 6/60 ማለትና በኢንች 20/200 ማለት ተመሳሳይ ነው። እዚህ ጋር ሚኒንጉን አስቀምጬላችኋለሁ። ቪዥዋል አኪዩቲ 6/6 is considered as a normal vision. This means that a person can see at a distance of 6 meter. የትኛው ነው? this man ማለት ነው። at a distance of 6 meter what a person with a normal vision can see at a distance of 6 meter. okay አንድ ኖርማል እይታ ያለው ሰውዬ በ6 ሜትር ላይ ቆሞ መለየት የሚችለውን እናንተም በ6 ሜትር ላይ ርቃችሁ ቆማችሁ መለየት ከቻላችሁ ይሄ ኖርማል ቪዥን ይባላል። ልክ እንደዛውም አንድ ኖርማል እይታ ያለው ሰውዬ በ60 ሜትር ላይ ርቆ ቆሞ መለየት የሚችለውን ነገር በ6 ሜትር ላይ ቀርባችሁና ከዛ በታች በሆነ ዲስታንስ ላይ መለየት ከቻላችሁ ይሄ ሌጋል ብላይንድነስ ይባላል ማለት ነው። ከዚህ በላይ ቢሆንሳ ለምሳሌ 6/6 ይላል። እዚህ ጋር አስቀምጬላችኋለሁ። 12/6 ማለት ምን ማለት ነው? ኢንተርፕሪቴሽኑ ካላችሁ አንድ ኖርማል ቪዥን ያለው ሰውዬ 6 ሜትር ላይ ርቆ ቆሞ መለየት የሚችለውን ፒክቸር ወይም አልፋቤት እናንተ 12 ሜትር ላይ ርቃችሁ መለየት ከቻላችሁ ይሄኛው ኤክሰፕሽናሊ ሻርፕ የሆኑ በጣም ክሊር የሆነ ቪዥን ያላቸው ሰዎች ናቸው ማለት ነው። ይህ ሜዲካል ዴፊኒሽን ነው ማለት ነው። ኤጁኬሽናሊ ደግሞ ፓርሻሊ ሳይትድ ለርነርስ የሚባሉት are those having a significant visual problem but still they can use their vision as a part of their primary sense of learning. ምን ማለት ነው? በአይናቸው ላይ ሲግኒፊካንት የሆነ ፕሮብሌም ቢኖርባቸውም በመማር ማስተማር ላይ ቪዥኖቻቸውን አይኖቻቸውን በመጠቀም መማር የሚችሉ ከሆኑ ፓርሻሊ ሳይትድ ለርነርስ ኦር ሎ ቪዥን ይባላሉ። ብላይንድ ለርነርስ ማለት ደግሞ are those whose visual impairment is so severe that they must rely on senses other than vision to function adequately. ምን ማለት ነው? ቪዥዋሊ ፕሮብሌም በጣም ሲቪር ሆኖ instead of using their eyes ከአይናቸው ውጪ በሌሎች ሴንስ ኦርጋን መማር ከቻሉ ለመማር ማስተማር ሌሎችን ሴንስ ኦርጋን መጠቀም ከቻሉ ለምሳሌ በአይናቸው ላይ ችግር ካለ ጆሮአቸውን በመጠቀም ሊሆን ይችላል፣ እጆቻቸውን በመጠቀም ስሩ ሴንስ ኦፍ ተች ለምሳሌ ብሬል የሚጠቀሙ ሰዎች በአይናቸው አይደለም በእጃቸው ነው ተች እያደረጉ የሚማሩት። ልክ እንደዛ ብላይንድ ለርነርስ የሚባሉት በኤጁኬሽናል ዴፊኒሽን እይታቸውን የማይጠቀሙ ኦኬ ቪዥዋል ሴንስ የማይጠቀሙ በሌሎች ሴንስ ኦርጋን ላይ ዲፔንድ የሚሆኑ ከሆኑ ብላይንድነስ ያለባቸው እንላለን ማለት ነው። ኦኬ ስለ ቪዥዋል ኢምፔርመንት ዴፊኒሽኖቻቸውን እና ክላሲፊኬሽኖቻቸውን አይተናል። አሁን ደግሞ እንዴት አድርገን ነው በሶሳይቲያችን ውስጥ እንደዚህ አይነት ህጻናቶች መኖራቸውን አይደንቲፋይ የምናደርጋቸው፣ ምን አይነት ዋርኒንግ ሳይን ያሳያሉ የሚለውን እዚህ ጋር አንዳንድ ነገሮችን አስቀምጬላችኋለሁ። ከኛ ውስጥ አንዱ frequently experiences red or inflamed eyes ሬድ የሆኑ ኢንፍሌምድ የሆኑ አይኖች ካሉ እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም ሊኖርባቸው እንደሚችሉ ሰስፔክት እናደርጋለን።
አይ ሙቭመንትስ አር ጀምፒ ከኖርማል ውጪ የሆኑ አይ ሙቭመንቶችን ካገኘን ቪዥዋል ኢምፔርመንት ሊኖርበት ይችላል ማለት ነው። አንድ ህፃን ልጅ ኤክስፒሪየንስስ ዲፊከልቲ ሙቪንግ አራውንድ በአካባቢዎቻቸው ላይ ሲንቀሳቀሱ ዲፊከልቲ የሚያጋጥማቸው ከሆነ በእይታ ፕሮብሌም ሊሆን ይችላል። ኤክስፒሪየንስስ ዲፊከልቲ ሪዲንግ ስሞል ፕሪንት ስሞል ወይም ትናንሽ ፕሪንቶችን የማንበብ ችግር ካለባቸው እኚህ ህፃናት ቪዥዋል ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው ይችላል ማለት ነው። experiences difficulty identifying small details in pictures or illustrations, frequently complains of dizziness after reading passage or completing an assignment involving vision በጣም መፍዘዝ በአይናቸው ላይ የሚያጋጥም ከሆነ ካነበቡ በኋላ አንድ ነገር ከጻፉ በኋላ እንደዚህ አይነት ህፃናቶች ቪዥዋል ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው እንደሚችሉ መጠርጠር ጥሩ ነው ማለት ነው። በተጨማሪም excessive amount of rubbing eyes, unusual facial expressions ከመደበኛ የሆነ facial expression ወጣ ያሉ behaviorዎችን ካገኘን ምናልባትም ይህም የቪዥዋል ኢምፔርመንት ምልክት ሊሆን ይችላል። achievement disparity between expected and actual ከሚጠበቅባቸው ሌቨል ከኤክስፔክትድ ሌቨል አቺቭመንት ሲያሳዩ ይህም የቪዥዋል ኢምፔርመንት አንዱ መገለጫ እንደሚሆን ወላጆችም ይሁን ሶሳይቲው ማወቅ መቻል አለበት ማለት ነው። the other one eye discomfort, that means burning, itching, scratching አይኖቻቸው ላይ ኮምፈርት የማይሰማ ከሆነ የሚያቃጥል አይን የሚያሳክካቸው ስክራች የሚያደርግ አይን ይህም አንዱ የቪዥዋል ኢምፔርመንት መገለጫ ሊሆን ይችላል። holding reading materials at an inappropriate distance, appropriate ባልሆነ ዲስታንስ ላይ ወይ አስጠግተው ወይም በጣም አርቀው የሚያዩ ወይም የሚያነቡ ሰዎች ወይም ልጆች ቪዥዋል ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው ይችላል። discomfort following close visual work, በአይን የሚሰሩ ስራዎች ላይ ኮምፈርት የማይሰማቸው ከሆነ difficulty with distance vision, ራቅ ያለን ኦብጀክት ማየት የማይችሉ ከሆኑ blurred or double vision የሚያሳዩ አይኖች reversals of letters, ያ ማለት ለምሳሌ small bin ከስሞል ዲ ጋር pin small pin ከስሞል q ጋር እንደዚህ ሪቨርስ አድርገው የሚያነቡ ህፃናት ካጋጠሞቹ ቪዥዋል ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው እንደሚችሉ ሰስፔክት ማድረግ ጥሩ ነው። በተጨማሪም ሌተር ኮንፊዥን ለምሳሌ ዜሮን ከኤ ጋር ኮንፊውዝድ የሚሆኑ ከሆኑ ፑር ስፔሲንግ ኤንድ ራይቲንግ ኤንድ ዲፊካልቲ ኢን ስቴይንግ ኦን ዘ ላይን አንዳንድ ህፃናቶች በላይን ላይ ሲጽፉ ላይን ጀምፕ ማድረግ ስቴ ማድረግ ችግር ወይም አዛብተው መጻፍ እንደዚህ አይነት ፕሮብሌሞች ከእይታ ፕሮብሌሞች እንደሚመነጩ ወላጆችም ይሁን መምህራንም በትምህርት ቤቶች ላይ ማወቅ መቻል አለባቸው። ability to distinguish colors ከሌሎችን distinguish ለማድረግ ለመለየት መቸገር stumbles frequently, trips over small objects, frequent head adjustment when looking at a distant object, blinking frequently እና የመሳሰሉት የቪዥዋል ኢምፔርመንት ምልክቶች ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። እኚህን ወላጆች ማወቅ መምህራን ማወቅ ሶሳይቲ ውስጥ ማወቅ which is very important ምክንያቱም ሁሉ ጊዜ በህክምና ብቻ ሳይሆን ኮሚኒቲ ቤዝድ የሆነ ሪሃቢሊቴሽን በጣም አስፈላጊ ስለሆነ እንደገን ኤርሊ ኢንተርቬንሽን ኤርሊ ትሪት ለማድረግ ሳይኖቻቸውን ካወቃችሁ ወዲያው አስፈላጊውን ትሪትመንት ለመስጠት በጣም ይጠቅማቸዋል ብዬ አስባለሁ። እንዴት አድርገን ነው እኚህን ቪዥዋል ኢምፔርመንት ያለባቸውን የማህበረሰብ ክፍሎችን ሰፖርት የምናደርጋቸው? እዚህ ጋር በጣም ዲቴል ሊሆን ሳይሆን በጣም ሰፋ ባለ መልኩ ነው ያስቀመጥኩላችሁ። የመጀመሪያው እንደ ማህበረሰብ አክሰሲብል የሆነ ኤንቫይሮንመንትን መፍጠር በጣም አስፈላጊ ነው። ለምሳሌ ensuring public spaces, buildings and transportation are designed with accessibility features such as tactile paving, በእጆቻቸው ተች ያደረጉ የሚከፈቱ በሮች ሊሆኑ ይችላሉ። በብሬል የተጻፉ ምልክቶችን ማስቀመጥ በእጆቻቸው ተች ያደረጉ እንዳዩት ማድረግ፣ ማስታወቂያዎች እንኳን ሲለጠፍ በብሬል እንዲለጠፉ ማድረግ። ሌሎች ደግሞ አውዲቶሪ የሆኑ ምልክቶች በመንገዶች ላይ እንዲቀመጡ ማድረግ። ለምሳሌ በመንገዶች ላይ በትራፊክ ላይት አካባቢ ላይ በድምጽ ምልክት የሚሰጡ ማቴሪያሎችን ማስቀመጥ
ሌላኛው አሲስቲቭ ቴክኖሎጂ ነው። አሲስቲቭ ቴክኖሎጂ በጣም ኢምፖርታንት ነው ለቪዥዋል ኢምፔርድ ለሆኑ ሰዎች። ፕሮቫይድ አክሰስ ቱ ስክሪን ሪደርስ፣ magnification software, braille displays and other assistive devices to facilitate independent access to information and technology, which is በጣም ኢምፖርታንት ነው ቴክኖሎጂ። ሌላኛው ደግሞ ኤጁኬሽን ኤንድ ትሬኒንግ ነው። ቪዥዋል ኢምፔርድ የሆኑ ሰዎች በደንብ መማር መቻል አለባቸው፣ ሴልፍ ዲፔንደንት እንዲሆኑ፣ ኦኬ ሚኒንግፉል ላይፍ እንዲኖሩ ኤጁኬሽን በጣም ኢምፖርታንት ነው። ለምሳሌ በኤጁኬሽን ላይ በተጨማሪ ሌሎችንም ስኪሎች እንዲያውቁት ማድረግ፣ ኦሪየንቴሽን ኤንድ ሞቢሊቲ፣ ኦኬ ዴይሊ ሊቪንግ ታስክ ላይ እንዲሳተፉ ማድረግ and adaptive technique for independent living is very important። እዚህ ጋር አንድ ነገር ላሳውቃችሁ የምፈልገው ሁሉ ጊዜ ኦቨር ፕሮቴክሽን ጥሩ አይደለም። አንዳንድ ቦታዎች ላይ ኤክስፕሎር አድርገው በራሳቸው እንዲሰሩ ማድረግ፣ በራሳቸው እንዲንቀሳቀሱ ማድረግ ማስለመድ በጣም ጥሩ ነው። አንዳንድ ወላጆች በጣም ኦቨር ፕሮቴክት ስለሚያደርጓቸው ራሳቸውን ችለው ለመኖር በጣም ይቸገራሉ ማለት ነው። በተጨማሪም የኢምፕሎይመንት ኦፖርቹኒቲዎችን ማመቻቸት፣ create inclusive workspace and provide accommodations such as screen magnifiers, braille materials and accessible software to enable individuals visual impairment to participate in workforce ይላል። ስለዚህ በስራ ቦታ ላይ ምቹ የሆኑ አሲስቲቭ የሆኑ ዲቫይሶችን በማስቀመጥ የብሬል ማቴሪያሎችን በማዘጋጀት እና አክሰሲብል የሆኑ ሶፍትዌሮችን በማዘጋጀት ሰዎች ወይም ቪዥዋል ኢምፔርድ የሆኑ ግለሰቦች በስራ ላይ እንዲሳተፉ ማድረግ አንዱ የሳፖርት ሜካኒዝም ነው ማለት ነው። the other one is social inclusion በጣም ወሳኝ የሆነ ነገር ነው። promote awareness and understanding of visual impairment to foster inclusive social environments and reduce stigma and discriminationን ማስወገድ በጣም ኢምፖርታንት ነው። በተጨማሪም support service, offer counseling, rehabilitation services, okay, and peer support group to address the emotional and psychological needs of individuals with visual impairment. ካውንስለሮችን፣ ሪሃቢሊቴሽን ወርከሮችን፣ ሰፖርት የሚያደርጉ ፒሮችን ስፔሻሊ በትምህርት ቤቶች ላይ ይሄ በጣም ኢምፖርታንት ነው። ሌላኛው ሰፖርት ደግሞ ፖሊሲ ኤንድ አድቮኬሲ ነው። በአንድ ሀገር ላይ ያሉ ፖሊሲዎች በጣም ወሳኝ ናቸው። ቪዥዋል ኢምፔርድ የሆኑና ሌሎችንም የዲስኤቢሊቲ አይነቶችን ሰፖርት ለማድረግ advocate for policies that promote equal access, reasonable accommodations and rights of individuals with visual impairment እና የመሳሰሉት ሰፖርት ሜካኒዝምስ ቪዥዋል ኢምፔርድ የሆኑ የማህበረሰብ ክፍሎች meaningful life እንዲኖሩ ያስችላቸዋል ማለት ነው። ሁለተኛው በዚህ ቪዲዮ ዲስከስ የማደርግላችሁ ስለ ሂሪንግ ኢምፔርመንት ነው። ሂሪንግ ኢምፔርመንት ከስሙ እንደምትረዱትም በጆሮ ላይ የሚፈጠር ፕሮብሌም ነው። ይህንንም ጀነራሊ ዲፋይን ስናደርግ it is a generic term, okay, indicating a continuum of hearing loss from mild to profound ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። in generally hearing impairment ልክ እንደ visual impairment በሁለት እንከፍላለን፣ hard of hearing እና deafness በማለት ነው። the second point is how to measure hearing impairment. Hearing impairment is typically measured using odometer, which is an instrument that produces sound at various frequencies and intensities. ስለዚህ ኦዶሜተርን በመጠቀም የሂሪንግ ኢምፔርመንት መጠን መለካት እንችላለን። የሚለኩ ሰዎች ኦዶሎጂስትስ ይባላሉ። the results are plotted on odogram. ዩኒቱ ዴሲብል ነው። ይሄ ማለት በሳውንድ ኢንቴንሲቲ ነው ማለት ነው። ሂሪንግ ኢምፔርመንትን የምንለካው ሂሪንግ ኢምፔርመንትን በዚህ በሳውንድ ኢንቴንሲቲ ስትለኩት ከ0 እስከ 25 ዲቢ ውስጥ ያሉ ሳውንዶችን የሚሰሙ ጆሮዎች ኖርማል ሌቨል ይባላሉ። ከ26 እስከ 40 ዲቢ ላይ ያለውን ሳውንድ መለየት የሚችሉ ደግሞ ማይልድ ሂሪንግ ሎስ ይባላሉ። ከ41 እስከ 55 ዲቢ ላይ ሲሆን ሞዴሬት ሂሪንግ ሎስ ይባላል። ከ56 እስከ 70 ዲቢ ላይ ደግሞ ሞዴሬትሊ ሴቨር ሂሪንግ ሎስ ይባላል። አንዳንድ መጻፍቶች ላይ እኚህን ሁለቱንም አንድ ላይ ሞዴሬት ሂሪንግ ሎስ ብሎ ይከፍላል ማለት ነው። ከ71 እስከ 90 ዲቢ ላይ ያሉት ሴቨር ሂሪንግ ሎስ እና ከ91 ዲቢ ላይ በላይ ያሉትን ድምጾች ዲፈረንሺየት ማድረግ የሚችሉ ደግሞ
ፕሮፋውንድ የሆኑ ሂሪንግ ሎስ ያለባቸው ናቸው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንድትለዩልኝ የምፈልገው ሃርድ ኦፍ ሂሪንግ የሚባለው ሜዠርመንታቸው ኦልሞስት ከማይልድ እና ሞዴሬት ሬንጅ ውስጥ ያሉ ናቸው። ዴፍነስ ደግሞ ኮምፕሊትሊ ሂሪንግ ፕሮብሌም ያለባቸው ናቸው። እኚህም ደግሞ ሲቨር እና ፕሮፋውንድ ሂሪንግ ሎስ ውስጥ ዴፍነስ ብለን መፈረጅ እንችላለን ማለት ነው። ሃርድ ኦፍ ሂሪንግ ኢዝ a less severe hearing loss, can process information from sounds መስማት ይችላሉ። ሃርድ ኦፍ ሂሪንግ ያለባቸው ሰዎች በአንድ ክላስ ውስጥ መማር ይችላሉ። ሳውንድን ተጠቅመው መግባባት ይችላሉ። usually profit from amplification, ጎላ ያሉ ከፍ ያሉ ድምጾችን ለነሱ ካቀረብን መስማት ይችላሉ ማለት ነው። either እንደዚህ አይነት ሰዎች ሂሪንግ ኤድ መጠቀም ይችላሉ። ዴፍነስ ውስጥ ያሉ ሰዎች ግን ይሄ more severe disability ነው። it prevents understanding speech through the ear, by speech መግባባት አይችሉም። have a little functional hearing even with a hearing aid እንኳን ተጠቅሞ መስማት አይችሉም ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ሰዎች ሳይን ላንጉዌጅ በመጠቀም መግባባት ይችላሉ። these individuals do not use hearing as a primary sense of getting information. እንደዚህ አይነት ሰዎች መረጃዎችን የሚያገኙት በጆሮአቸው ሳይሆን ሌሎችን ሴንስ ኦርጋን በመጠቀም ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ቅድም እንደነገርኳችሁ ቪዥዋል ኢምፔርመንት ያለባቸው ሰዎች ሞር የሚጠቀሙት ጆሮ እና ሌሎችንም ሴንስ ኦርጋን ይጠቀማሉ። እዚህ ጋር ደግሞ ሂሪንግ ኢምፔርመንት ያለባቸው ሰዎች ደግሞ ሞር ላይ የሚያደርጉት በማየት ነው ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ዴፍነስ ውስጥ ያሉ ሰዎች ከጆሮ ይልቅ ሌሎችን ሴንስ ኦርጋን የሚጠቀሙ ናቸው። ስለዚህ here sign language is a very important skill. እንዴት ነው እንደዚህ አይነት ሂሪንግ ኢምፔርመንት ያለባቸው ሰዎች በቀላሉ አይደንቲፋይ ማድረግ የምንችላቸው? የመጀመሪያው inattention, restlessness, distraction of others, more responsiveness in quiet conditions. አንዳንድ ትምህርት ቤቶች ላይ አይታችሁ ከሆነ የማይከታተሉ የማይረጋጉ ሬስትሌስ የሆኑ ሌሎችን የሚረብሹ ህፃናት በጣም ጸጥ ባለ ቦታ ላይ ብቻ መስራት የሚፈልጉ ሰዎች ሂሪንግ ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው እንደሚችሉ መጠርጠር ጥሩ ነው። ሌላ complaints of earache, popping ears or a visible discharge from the ears, ከጆሮአቸው ውስጥ የሚታይ ዲስቻርጅ የሚወጣ ከሆነ አሁንም የሂሪንግ ኢምፔርመንት ፕሮብሌም ሊኖርባቸው ይችላል ማለት ነው። giving inappropriate answer to questions, ስትጠይቁ inappropriate የሆነ ምላሽ የሚመልሱ ከሆኑ ምናልባትም በደንብ ስላልተረዱት ስላልገባቸው ስላልሰሙት ሊሆን ስለሚችል ይሄም አንዱ ምልክት ሊሆን ይችላል። watching and following what others children do, አንዳንድ ጊዜ በትምህርት ቤቶች ላይ ህፃናት ሌሎች የሚሰሩትን በማየት የሚመልሱ የሚግባቡ ከሆኑ አሁንም የሂሪንግ ኢምፔርመንት ፕሮብሌም ሊኖርባቸው ይችላል ማለት ነው። ሂሪንግ ኢምፔርመንት ያለባቸው ልጆች ላውደር ኦር ሶፍተር ቮይስ ይኖራቸዋል። በተጨማሪም ዲሌይድ ኦር አንክሊር ስፒች ኤንድ ላንጉዌጅ ዴቨሎፕመንት። ሂሪንግ ኢምፔርመንት ያለባቸው ህፃናት ላንጉዌጅ ዴቨሎፕመንት ላይ በጣም ፑር ናቸው፣ ዲሌይድ ናቸው ማለት ነው። ዲፊካልቲ ፎሎዊንግ ኢንስትራክሽንስ ስፔሻሊ ኢን ኖይዝ ኢንቫይሮንመንትስ፣ አንዳንድ ጊዜ መምህራን የሚያስረዷቸውን የሚሰጧቸውን ኢንስትራክሽን ለመረዳት የሚቸገሩ ከሆኑ ይሄም አንዱ ምልክት ሊሆን ይችላል። inattentiveness or lack of response to sound voices, በቮይስ ኦርደር የምናደርጋቸው ነገሮች inattentive ከሆኑ የማይሰሙ ከሆኑ የማይከታተሉ ከሆኑ አሁንም የሂሪንግ ኢምፔርመንት ፕሮብሌም ሊኖርባቸው ይችላል። turning up the volume of TV, አንዳንድ ቤተሰብ ውስጥ ሂሪንግ ፕሮብሌም ያለባቸው ህፃናት የቲቪ የሬዲዮ እና የመሳሰሉትን ቮሊዩም በጣም ከፍ ማድረግ ይፈልጋሉ። በዛን ጊዜም ወላጆች ሂሪንግ ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው እንደሚችል ማየት ማስመርመር እንዲሁም ማማከርም ጥሩ ነው ማለት ነው። ሌላኛው speaking loudly or shouting when communicating፣ በጣም ጮክ ብለው የሚናገሩ ከሆኑ ከመደበኛው ወጣ ያለ አይነት ምልክት ካለ አሁንም ሂሪንግ ኢምፔርመንት ሊኖርባቸው ይችላል፣ አንዱ ምልክት ሊሆን ይችላል ማለት ነው። difficulty understanding speech especially in noise environment, lack of reaction to loud noises or sudden sounds, social withdrawal or difficulty interacting with others፣ አንዳንድ ተማሪዎች ሶሻሊ ራሳቸውን በትምህርት ቤት ውስጥ የሚያገሉ ከሆኑ ዊዝድሮ የሚያደርጉ ከሆኑ አሁንም የሂሪንግ ኢምፔርመንት ፕሮብሌም ሊኖር እንደሚችል
ሰስፔክት ማድረግ ጥሩ ነው ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ህፃናቶች በሶሳይቲያችን ውስጥ በቤተሰቦቻችን ውስጥ ከተገኙ ኤደር ፋርዘር የሆነ ኢንቨስቲጌሽን ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው። በተጨማሪም ደግሞ አፕሮፕሪየት የሆነ ሰፖርት ከወላጆች ጀምሮ ከትምህርት ቤት ከሶሳይቲው ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ምን አይነት ሰፖርት ነው ልንሰጣቸው የምንችለው የሚለውን አንዳንድ ነገሮችን ዲስከስ እናደርጋለን። how to support people with hearing impairment in a society. ኦኬ የመጀመሪያው ኮሚኒኬሽን አክሰሲቢሊቲ ነው። providing sign language interpreters ካፕሽንስ ለምሳሌ ዩቲዩብ ላይ ሌሎችም ቲቪ ላይ ከስር የሚጻፉ ካፕሽኖች በጣም ኢምፖርታንት ነው። ቲቪ ላይ መረጃዎችን የሚያገኙት ከዚህ ካፕሽኖቻቸውን በማንበብ ነው ማለት ነው። ሌላ ሳይን ላንጉዌጅ ኢንተርፕሬተር በየትኛውም ተቋማት ላይ ትምህርት ቤቶችም ሊሆን ይችላል፣ በሃይማኖት ተቋማትም ላይ ሊሆን ይችላል፣ በየትኛውም ቦታ ላይ which is very important. And assistive listening devices to ensure effective communication in public spaces. የሰፖርት የሚያደርጉ ሊስኒንግ ዲቫይሶች ቢኖራቸው ጥሩ ነው። ለምሳሌ ሂሪንግ ኤድ ሊሆን ይችላል። ያንንም ፕሮቫይድ ማድረግ በወርክ ስፔስ በኤጁኬሽናል ሴቲንግ ላይ እንደዚህ አይነት ሰፖርቶች very important. ኦኬ ሁለተኛው አክሰስ ቱ ኢንፎርሜሽን ነው። አክሰስ ቱ ኢንፎርሜሽን ማለት ደግሞ ለሌሎች የምንሰጣቸውን ኢንፎርሜሽን ለነሱም በበቂ መንገድ መስጠት ነው። ለምሳሌ በትምህርት ቤቶች ውስጥ በጥሩ ጽሁፍ በሚገባቸው መልክ ጽፈን ከፊት ለፊት አስቀምጠናቸው ሌሎች የሚያገኙትን መረጃ እንዲያገኙ ማድረግ ማበረታታት፣ ሌላ ቪዥዋል ኤዶች ላይ እንዲያደርጉ ማድረግ እና የመሳሰሉትን ሰፖርት መስጠት በጣም ኢምፖርታንት ነው ማለት ነው። በተጨማሪም ሂሪንግ አሲስቲቭ ቴክኖሎጂ ቅድም እንዳልኳችሁም ሂሪንግ ኤድስ በተለይ ከማይልድ ሞዴሬት ሌቨል ላይ ያሉት በሂሪንግ ኤድ መግባባት ይችላሉ። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ሂሪንግ ኤዶችንም ፕሮቫይድ ማድረግ ከተቻለ በጣም ኢምፖርታንት ነው። ያደር ዋን ኮክሊያር ኢምፕላንቴሽን ነው። ይሄ አይ ቲንክ በኢትዮጵያ ብዙም የተለመደ አይደለም። ኮክሊያ ኢምፕላንት ማድረግ and other assistive devices available and affordable ይሄን በማቅረብ መስማት የተሳናቸውን የማህበረሰብ ክፍሎችን ሰፖርት ማድረግ እንችላለን። ሌላው ኢንክሉሲቭ ኤጁኬሽንን ማበረታታት እዛው በተወለዱበት ባሉበት አካባቢ ላይ እንዲማሩ በቂ ባለሙያዎች ባሉበት ትምህርት ቤቶቻቸውን ምቹ በማድረግ እና የመሳሰሉትን በማድረግ ኢንክሉሲቭሊ እንዲማሩ ማድረግ በጣም ኢምፖርታንት ነው ማለት ነው። በተጨማሪም ኤምፕሎይመንት ኦፖርቹኒቲስ very important. Creating inclusive workspace, providing accommodations such as visual alarms and promote equal employment opportunities for individuals with hearing impairment. independent የሆኑ ላይፍ እንዲኖሩ በጣም ያግዛቸዋል ማለት ነው። ሌላኛው ሶሻል ኢንክሉዥንን ማበረታታት ሶሻሊ ከቤተሰብ ጀምሮ ከሶሳይቲ ጀምሮ ከትምህርት ቤት በአጠቃላይ የማህበረሰብ ክፍል ውስጥ ሶሻል ኢንክሉዥን እንዲኖር ማድረግ መስራት which is very important. ቅድም ስለ ቪዥዋል ኢምፔርመንት እየተነጋገርን እንዳልኳችሁ ፖሊሲ ኤንድ አድቮኬሲ በጣም ወሳኝ ነገር ነው። በተለይ በአንድ ሀገር ውስጥ ያሉ ፖሊሲዎች ፕራክቲካል ከሆኑ በጣም ሰፖርት ሊያደርጓቸው ስለሚችል ለፖሊሲ ቦታ ሰጥተን አድቮኬት ማድረግ ይህንን ኮርስ የምትማሩ ከተመረቃችሁም በኋላ እንደዚህ አይነት በዲሴቢሊቲ ለሚኖሩ ሰዎች አድቮኬት ማድረግ ማውትወት ኦኬ ፖሊሲዎች ፕራክቲካሊ ኢምፕሊመንት እንዲደረጉ ኢንፎርስ ማድረግ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ሰፖርት ነው ማለት ነው። ሶስተኛው በዚህ ቪዲዮ ላይ ዲስከስ የማደርግላችሁ ስለ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ ነው። ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ ምንድነው? Okay, specific learning disability is a term used to describe a range of learning difficulties that affect the acquisition and use of listening, speaking, reading, writing, reasoning or mathematical abilities. ይህ specific learning disability የሚባለው በመማር ላይ አንዱን ኤሪያ ብቻ የሚያጠቃ የዲሴቢሊቲ አይነት ነው ማለት ነው። These difficulties are specific to individuals, okay? And are not primarily the result of other conditions such as intellectual disabilities, sensory impairments or other environmental factors. ብዙ ጊዜ ይህን በፈተናም ላይ እንጠይቃለን ማለት ነው። ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ የሚባለው ከሌሎች ፕሮብሌሞች የሚመጣ ሳይሆን ለምሳሌ አንድ ሰው ኢንቴሌክቹዋል ዲሴቢሊቲ ኖሮት መማር ላይ ችግር ቢያጋጥም ይሄ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ አይባልም ማለት ነው። ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲሴቢሊቲ ያለባቸው ሰዎች ኦኬ ሌሎችን ስኪሎች በደንብ ይችላሉ። ለምሳሌ ከዚህ ውስጥ let's say የራይቲንግ ፕሮብሌም ቢኖርባቸው ሪዲንግ ላይ ስፒኪንግ ላይ ማትማቲካል ካልኩሌሽን እና አደር ኤሪያስ ላይ በጣም ጎበዝ ሊሆኑ ይችላሉ።
ስለዚህ ስፔሲፊክ የተባለበት ምክንያት ለዚህ ነው ስፔሲፊካሊ አንዱን ኤሪያ ለይቶ ብቻ የሚያጠቃ የዲሴቢሊቲ አይነት ነው ማለት ነው እሱን የቻለ ዲሴቢሊቲ እንደሆነ ማወቅ መቻል አለባችሁ እዚህ ጋር ይሄን አስቀምጬላችኋለሁ why it is called specific okay specific learning disability is called specific because it is a particular and specific areas of difficulty in learning such as reading it may be writing or mathematical calculation እና የመሳሰሉት ስፔሲፊክ የሆነ ኤሪያን ብቻ ስለሚያጠቃ ነው ዲሴቢሊቲ የተባለበት ምክንያት ማለት ነው unlike general learning difficulties that may affect overall intellectual functioning specific learning disability is specific to a certain academic skills or areas of learning okay the term emphasizes that the challenge faced by individuals with specific learning disabilities are focused on a particular domains of learning rather than being global or pervasive across all the areas of cognition ስለዚህ specific learning disability ስታጠኑ እኚህን ነገሮች በደንብ መረዳት መቻል አለባችሁ The term does not include learning problems that are primarily the result of the other disabilities. The other one, learning disabilities should not be confused with learning problem, which are primarily the result of visual, hearing or motor handicaps, of intellectual disability, of emotional disturbance, learning environment, cultural or economic disadvantage. ከዚህ የሚመጡ የመማር ፕሮብሌምን ከስፔሲፊክ learning disability ጋር መቀላቀል የለብንም ማለት ነው It is also important to note that specific learning disability is a broad category that encompasses a range of learning difficulties and each individual may experience specific learning disability in a unique way. አይታችኋል አይደለ አንድ ሰው let's say mathematical disability ወይም dyscalculia የሚባል disability ቢያጋጥመው ነው ሰው በእንደዚህ አይነት disability ቢጠቃ ሁለቱም ግለሰቦች ተመሳሳይ አይነት ቻሌንጅ አይደለም ፌስ የሚያደርጉት ማለት ነው It is a unique for each and every individual. Early identification and appropriate support are crucial for individuals with specific learning disabilities to succeed academically and develop strategies to overcome their specific challenge. Specific learning disability መኖሩን early identify ማድረግ ከቻልን ልንቀንሰው እንችላለን ማለት ነው successful ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው በዚህ disability የተጠቁ ሰዎች ነገር ግን specific learning disability cure የሚደረግ በህክምና ትሪት የሚደረግ ዲሴቢሊቲ አይደለም it is a lifelong challenge ነው people with specific learning disability above average የሆነ ኢንተለጀንስ ሊኖራቸው ይችላል በጣም ጎበዝ ተማሪዎች በአንዱ ዳይሜንሽን ላይ ዲሴቢሊቲ ሊያጋጥማቸው ይችላል ለምሳሌ ብዙ ጊዜ በእኛም ሀገር ላይ የማትማቲካል ዲሴቢሊቲ በጣም ጎበዝ ተማሪዎችም ላይ ሊያጋጥማቸው ይችላል ማለት ነው እና ሌሎችንም ዲሴቢሊቲ በዚህ አይነት መንገድ ሊተረዱት ይገባል ማለት ነው This often appears to be a gap between the individual's potential and actual achievement This disability is referred to as hidden disability ነው Specific learning disability በአይናችን አይተን ዲፈረንሺየት የምናደርገው አይደለም የሚታይ ዲሴቢሊቲ አይደለም ስለዚህ hidden disability ተብሎ ይጠራል The person looks perfectly በትምህርት ቤት ላይ እንደዚህ አይነት ልጆች በጣም perfectly ጎበዝ ይመስላሉ በጣም የሚችሉ ይመስላሉ normal and seems to be very bright and intelligent person yet may be unable to demonstrate the skill level expected from someone of the similar age እንደዚህ አይነት ልጆች በጣም የሚሳተፉ ይመስላሉ በጣም ብሪሊያንት ይመስላሉ ሲታዩ ግን የሆነ የስኪል ጋፕ ያጋጥማቸዋል ማለት ነው እንደነገርኳችሁም እንደዚህ አይነት ዲሴቢሊቲ ኪዩር የሚደረግ ፊክስ የሚደረግ አይደለም ኤርሊ ግን አይደንቲፋይ ካደረግን ቻሌንጁን ሪዲዩስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው it is again a lifelong challenge ነው ማለት ነው However, with appropriate support and intervention, people with learning disabilities can achieve a success in schools, at work, and in relationship and the community. Okay, እንደዚህ አይነት ህፃናቶችን በማህበረሰባችን ውስጥ በትምህርት ቤቶቻችን ውስጥ በቤተሰቦቻችን ውስጥ እንደዚህ አይነት ልጆች ሊሆኑ እንደሚችሉ እንዴት ነው ሰስፔክት ማድረግ የምንችለው? ዋርኒንግ ሳይንስ ምልክቶቻቸው ምንድነው? Okay, the following are the possible signs and personal characteristics of children and youth with specific learning disabilities. የመጀመሪያው significant discrepancy between potential and academic achievement. ፖቴንሻል ያላቸው ይመስላሉ በጣም ጎበዝ ይመስላሉ ግን አቺቭመንታቸው ዝቅ ያለ ከሆነ ይሄን ሰስፔክት ማድረግ distractibility or inability to pay attention
ይህም ይህ ዲስኤቢሊቲ ሊኖርበት ይችላል ብለን ሰስፔክት ማድረግ ጥሩ ነው። ሃይፐርአክቲቭ ቢሄቪየርስ በጣም ሃይፐርአክቲቭ የሆኑ ኦኬ ኤግዚቢትድ ስሩ ኤክሴሲቭ ሙቭመንት በጣም ኤክሴሲቭ የሆነ ሙቭመንት በትምህርት ቤት ውስጥ በክላስ ውስጥ የሚያሳዩ በቤተሰብ ውስጥ የሚያሳዩም ከሆኑ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲ ሊኖርባቸው ይችላል። ኢንአቴንቲቭነስ ዱሪንግ ሌክቸርስ ኦር ክላስ ዲስከሽንስ ክላስ ዲስከሽን ጊዜ መምህሩ ሲያስተምር ኢንአቴንቲቭ ከሆኑ መከታተል የማይፈልጉ ከሆኑ የሚሰላችሁ ከሆኑ ኢምፐልሲቭነስ okay poor motor coordination and spatial relationship skills, inability to solve problems, poor motivation and less involvement in learning tasks, over reliance on teachers and peers for class assignments አንዳንድ ህጻናት በክላስ አሳይመንት ላይ በክላስ ወርኮች ላይ በመምህራንና በጓደኞቻቸው በጣም ኦቨር ላይ የሚያደርጉ ከሆኑ የሚደገፉ ከሆኑ ኦኬ ብቻቸውን ኢንዲፔንደንትሊ መስራት ካልቻሉ እና እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም ካላቸው specific learning disability ሊኖርባቸው ይችላል። poor language and cognitive development, immature social skills, okay disorganized approach to learning and substantial delays in academic achievement እና የመሳሰሉት ለዚህ ምልክት ሊሆኑ ይችላሉ። ይህ የስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲ ብዙ አይነት ታይፖች አሉት። ከዚህ ውስጥ አንዱ ኦዲተሪ ፕሮሰሲንግ ዲስኦርደር በአጭሩ APD እንላለን ማለት ነው። It is a common condition that affects how the brain process auditory information. Auditory processing disorder is one of these specific learning disorder. It is a condition that affects how the brain process auditory information. ይሄ disability brain auditory information process የማድረግ ችግር ነው ማለት ነው። Okay, people with auditory processing disorder may have difficulty አንደርስታንዲንግ ስፒች ምክንያቱም በስፒች መልክ ኦዲተሪ መልክ የሚታወሩትን ነገር ብሬን ፕሮሰስ ማድረግ የማይችል ከሆነ ይሄ ዲስኤቢሊቲ አለባቸው እንላለን። እንደዚህ አይነት ሰዎች አንደርስታንዲንግ ስፒች ስፔሻሊ ኢን ኖይዝ ኢንቫይሮንመንት ፎሎዊንግ ዳይሬክሽን ኦር ዲስቲንጉይሽንግ ቢትዊን ሲሚላር ሳውንድስ የመለየት ፕሮብሌም ያጋጥማቸዋል ማለት ነው። ኢት ኢዝ ኢምፖርታንት ቱ ኖት ዳት auditory processing disorder is not due to a problem with hearing but rather than how the brain interprets and use auditory information. ይሄ ስላልሰሙት ሳይሆን ሰምተውም የሰሙትን ነገር ብሬን ላይ ኦኬ ፕሮሰስ ማድረግ የማይችል ከሆነ auditory processing disorder አለባቸው እንላለን። Individuals with auditory processing disorder do not recognize subtle difference between sounds in words even when the sounds are loud and clear enough to be heard. ሰምተውም ብሬኖቻቸው ይህን ኦዲተሪ ኢንፎርሜሽን ፕሮሰስ ማድረግ ካልቻለ ኦዲተሪ ፕሮሰሲንግ ዲስኦርደር እንላለን ማለት ነው። They can also find a difficulty to tell where sounds are coming from, to make sense of the order of sounds or to block out competing background noise. ይሄ ቻሌንጅ ያጋጥማቸዋል። ኢን ጀነራሊ ከዚህ መያዝ የሚችሉት ነገር ምንድነው? ኦዲተሪ ፕሮሰሲንግ ዲስኦርደር ማለት ሳውንዱን ወይም ኢንፎርሜሽኑን ሰምተው ብሬኖቻቸው ፕሮሰስ ማድረግ ካልቻለ ኦዲተሪ ፕሮሰሲንግ ዲስኦርደር አለበት እንላለን። ይሄ አንዱ የስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲ ታይፕ ነው ማለት ነው። The other one is language processing disorder ነው። It is a specific type of auditory processing disorder ሆኖ ከመጀመሪያው አንዱ ታይፕ ሆኖ in which there is difficulty attaching meaning to sounds, sound groups that form words, sentence and stories. Auditory processing disorder affects the interpretation of all sounds coming into the brain, whereas a language processing disorder relates only the processing of language. Auditory processing disorder ሁሉም አይነት ኦዲተሪ ኢንፎርሜሽንን ብሬን ፕሮሰስ ማድረግ ሳይችል ሲቀር ነው። እዚህ ጋር ግን language processing disorder የሚባለው a language disorder ሆኖ it relates only to the processing of language ማለት ነው። አንድን language ፕሮሰስ ማድረግ ያለመቻል ይሄ language processing disorder ይባላል። Okay, here differences አስቀምጫለሁ። የመጀመሪያው auditory processing disorder primarily involves difficulty in processing and interpreting auditory information such as distinguishing between similar sounds, understanding speech in noisy environments and following oral instruction. And again, auditory processing disorder is related to how the brain processes auditory inputs rather than the problem with hearing itself. Okay, but on the other hand, language processing disorder affects the ability to understand and use language, okay, including difficulties with
ግራመር ሊሆን ይችላል ቮካቡላሪ ሊሆን ይችላል ኮምፕሬንሽን ሊሆን ይችላል ኦኬ በላንጉዌጅ ዳይሜንሽን ነው ይሄ ደግሞ ፕሮሰስ ማድረግ የማይችለው ማለት ነው this can impact reading writing verbal communication okay language processing disorder is related to the cognitive processing of language rather than in physical processing of audition information ነው ይሄን ልዩነት ማንበብ ትችላላችሁ ሌላኛው non verbal learning disability ነው this has trouble interpreting non verbal cues like facial expressions or body language and may have poor coordination እንደዚህ body languageዎችን facial expressionዎችን እና የመሳሰሉትን እና በዚህ አይነት መንገድ መማር ያለመቻል ኦኬ እንደዚህ አይነት ዲሴቢሊቲዎች non verbal learning disabilities ይባላሉ ሌላኛው ከስፔሲፊክ learning disability type አንዱ visual perceptual or visual motor disability ነው ይሄ ደግሞ በቪዥን የምናየው ነገር ብሬናችን ኢንተርፕሬት ማድረግ ላይ ችግር ካለ it is a disorder that affects the understanding of information that a person sees okay ቅድም ሳውንድ ነበር አሁን ደግሞ ቪዥዋሊ የምናየው ነገር ብሬን ኢንተርፕሬት ማድረግ ሲያቅተው or the ability to draw a copy okay በአይናችን ያየነውን ነገር ኮፒ ለማድረግ መቸገር okay እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም ካለ visual perceptual or visual motor deficits እንላለን this is seen in people with learning disabilities such as dysgraphia ማለት የመጻፍ disability ነው non-verbal learning disability it can result in missing subtle differences in shaping or printed letters ለምሳሌ እንደዚህ visual perceptual disability ያለባቸው ልጆች ኮፒ የማድረግ problem losing place frequently okay እየጻፉ ፕሌሶችን የመርሳት አንዳንድ ጊዜ ፔጆችን ይመዝላል መስመር መዝለል እና የመሳሰሉት struggles with cutting holding pencil too tight or poor eye hand coordination ላይ ችግር ያመጣል ማለት ነው ይሄም አንዱ የስፔሲፊክ learning disability type ነው ማለት ነው the other one is dyscalculia ማለት ከስሙ እንደምትረዱትም mathematical disability ነው it is a specific learning disability that affects a person's ability to understand numbers and learning learn mathematics ሲማሩ የሚያጋጥማቸው ቻሌንጅ dyscalculia ይባላል individuals with this type of learning disability may also have poor comprehension of mathematical symbols okay may struggle with memorizing and organizing numbers okay have difficulty telling time or having trouble with counting ስለዚህ ወላጆች ብዙ ጊዜ በጣም ይጨነቃሉ አይደለ ተማሪዎች ማቴማቲክስ ላይ በጣም ዝቅተኛ ሲሆኑ ይሄም አንዱ የlearning disability type መሆኑን ማወቅ ጥሩ ነው ማለት ነው the other one is dyslexia it is a specific learning disability that affects reading dyslexia ማለት ደግሞ reading disability ነው and related language based processing skills can affect reading fluency decoding reading comprehension recalling writing spelling and እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም ላይ የሚያጋጥም disability dyslexia ይባላል it is sometimes referred to as language based learning disability okay እኚህን dyslexia language based disability ብለን መጥራት እንችላለን ሌላኛው dysgraphia ነው dysgraphia is a writing disability ነው dysgraphia affects a person's ability to write coherently and legibly አንዳንድ ሰዎች legible ያልሆነ handwriting coherent ያልሆነ handwriting የሚጽፉት አንዱ የlearning disability type አለባቸው ማለት ነው it can involve challenge with handwriting spelling and organizing throughout on paper okay እንደዚህ አይነት ዲሴቢሊቲ ያለባቸው ህፃናት እንዴት ነው ሳፖርት የምናደርጋቸው this is very important point okay የመጀመሪያው early identification is very important ልጆች በልጅነታቸው እንደዚህ አይነት warning sign ከተገኘባቸው early identify ተደርገው ሳፖርት early ከጀመርን ምናልባት reduce ማድረግ እንችላለን ሌላኛው individualized education plan ነው individualized education program individualized education plan ማለት ለእያንዳንዱ ህፃን ልጅ እንደየፍላጎቱ የሚማርበትን የኤጁኬሽን ስርዓት መዘርጋት ይሄ I think በእኛ ሀገር ላይ በጣም ከባድ ቢሆንም ኢንክሉሲቭ የሆኑ ትምህርት ቤቶች ላይ ይሄ ፕላን ያስፈልጋል ማለት ነው ለእያንዳንዱ ህፃን ማዕቀፍ ለእያንዳንዱ ህፃን ተዘጋጅቶ አስተማሪ መምጣት በእያንዳንዱ disability type according to a child's needs ማስተማር ማለት ነው develop personalized individualized education plan that outlines specific learning goals accommodations and support service
tailored to individual according to individuals needs ማለት ነው። The other one multisensory instruction ነው. Provide instruction that engage multiple senses to reinforce learning such as using visual aids, hands-on activities and auditory cues. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? የተለያዩ አይነት ሴንስ ኦርጋኖቻቸውን በመጠቀም መማር እንዲችሉ መርዳት። ኦኬ ሌላኛው ደግሞ በዚሁ የሚማሩትን ነገር ከሪል ላይፍ ጋር ማገናኘት። ኦኬ ብዙ ጊዜ የምናስተምራቸውን ትምህርቶች አብስትራክት ካደረግንባቸው እንደዚህ አይነት ልጆች እንደዚህ አይነት ህፃናቶች በጣም ይቸገራሉ ማለት ነው። ሌላኛው አሲስቲቭ ቴክኖሎጂ ነው። offer access to assistive tools such as text to speech software, okay, graphic organizers and audio books to facilitate learning. እኚህን በመጠቀም መማር ማስተማርን ፋሲሊቴት ማድረግ እንችላለን። ፖዚቲቭ ሪኢንፎርስመንት is the other support. ፖዚቲቭ ሪኢንፎርስመንት ማለት ደግሞ ህፃናት ለሚያደርጉት ነገር ፖዚቲቭ የሆነ ፊድባክ መስጠት፣ ኢንካሬጅ ማድረግ፣ ኮንፊደንሶቻቸውን ቢልድ ማድረግ፣ ሞቲቬት ማድረግ is very important. ሌላኛው ሰፖርት ፒር ሰፖርት ነው። ከመምህሩ ብቻ ሳይሆን ከወላጅም ብቻ ሳይሆን ፒሩ የህፃኑ ጓደኛው ከጓደኞቹ ጋር ብዙ መማር ይችላሉ። ፋሲሊቴት peer tutoring, group activities and social skill training to promote interaction and collaboration with peers is very important again. The other one execute functional support, teach organizational skills, time management skill, okay, study strategies, help individuals manage tasks, responsibilities effectively. ይህን ማሰልጠን ከልጅነቶቻቸው ጀምረን እንዴት ማጥናት እንዳለባቸው ማስተማር፣ እንዴት ኦርጋናይዝሙን እንዳለባቸው፣ እንዴት ታይም መጠቀም እንዳለባቸው ኦኬ ይህን ካስተማርን ቀስ በቀስ እየተሻሻሉ ሊመጡ ይችላሉ ማለት ነው። ሌላኛው ኢሞሽናል ኤንድ ቢሄቪራል ሰፖርት ነው። ኦፈሪንግ ካውንስሊንግ ኦኬ ሪሃቢሊቴሽን ካውንስለርስ ይባላሉ። እኚህ ካውንስሊንግ ሰርቪስ ፕሮቫይድ ማድረግ፣ ሶሾ ኢሞሽናል ለርኒንግ ፕሮግራምስ ፕሮቫይድ ማድረግ ኤንድ ቢሄቪራል ማኔጅመንት ስትራቴጂስ ቱ አድሬስ ኢሞሽናል ቻሌንጅስ ኤንድ ፕሮሞቲንግ ፖዚቲቭ ቢሄቪየር። በዚህ አይነት መንገድ ስፔሲፊክ ለርኒንግ ዲስኤቢሊቲ ያለባቸውን ሰዎች መርዳት እንችላለን። The other one is parents involvement. Parents involvement is very important. Okay, engage parents in the educational process, providing resources, guidance, support እንዲሰጡ ፓሬንቶቻቸውን በቀጥታ ማሳተፍ። ኦኬ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ሰፖርት ነው ማለት ነው። ሌላ ትራንዚሽን ፕላኒንግ ማለት ደግሞ develop transition plans to support the individuals move from school to post secondary education. ለምሳሌ ከአንደኛ ደረጃ ወደ ሁለተኛ ደረጃ ሲሸጋገሩ ፕላን ማዘጋጀት፣ ሬዲ እንዲሆኑ ማድረግ፣ ቮኬሽናል ትሬኒንግ መስጠት። ይሄ ደግሞ ሞር ኦፍ ከጆብ ጋር የሚገናኝ ነው ማለት ነው። ቮኬሽናል ትሬኒንግ ስኪል ትሬኒንጎችን መስጠት ራሳቸውን ሴልፍ ዲፔንደንት ሆነው እንዲኖሩ ያደርጋቸዋል ማለት ነው። ከኢምፕሎይመንት ጋር ያሉ ሁኔታዎችን ማስተካከል፣ ኢንሹሪንግ ኮንቲኒቲ ኦፍ ሰፖርት ኤንድ ሰርቪስስ ማድረግ በጣም ጥሩ ነው። እንደዚህም ሆኖ ግን ሁሉ ጊዜ ኦቨር የሆነ ፕሮቴክሽን ጥሩ አይደለም። እዚህ ጋር ተማሪዎች እንድታውቁልኝ የምፈልገው በፈተናችሁም ላይ ለሁሉም አይነት ዲስኤቢሊቲ ኦቨር ፕሮቴክሽን ኢዝ ኖት ፕሮቴክሽን ኢዝ ጉድ giving care is good but over caring is not good. okay over caring ህፃናቶች ራሳቸውን እንዳይችሉ ሊያደርጓቸው ይችላል ማለት ነው። አራተኛውና ለዚህኛው ቪዲዮ የመጨረሻው ኮሚኒኬሽን ዲስኦርደር ነው። ኦኬ ከስሙም እንደምትረዱት ኮሚኒኬሽን ማለት ስነ ተግባቦት ማለት ነው፣ መግባባት ማለት ነው። ኮሚኒኬሽን ማለት ነው። what is communication? Communication is the process of exchanging information. ኢንፎርሜሽን ኤክስቼንጅ ማድረጊያ መንገድ ነው። ታውት ሀሳቦችን አይዲያስ ፊሊንግስ ስሩ ቨርባል ኤንድ ነን ቨርባል ሚንስስ። ኦኬ ኮሚኒኬሽን ሲባል ኖት ኢት ኢዝ ቨርባል ኢት ኢዝ ኦልሶ አጌን ነን ቨርባል ሚንስ ኮሚኒኬሽን ይደረጋል ማለት ነው። በዚህ ላይ የሚያጋጥሙ ቻሌንጆች ሁሉ የኮሚኒኬሽን ዲስኦርደርስ በመባል ይጠራሉ። It involves, it may be speaking, listening, reading, writing and using body language to convey and understand message. በዚህ ላይ የሚያጋጥሙ ቻሌንጆች ናቸው ማለት ነው communication disorders የምንላቸው። Therefore, what is communication disorder? It is a disorder that adversely affects the child's ability to talk, to understand, to read, to write and so on and so forth. It's called communication disorders ይባላሉ።
types of communication disorders በሁለት ከፍለን እናያቸዋለን በዋናነት ማለት ነው። የመጀመሪያው speech impairment ነው። Speech is the vocal production of language and vocal system are parts of respiratory system used to create voices. Therefore, what is a speech disorder? What is a speech impairment? Disorders in speech is significantly different from the usual speech of the others, and it distracts from the communicative abilities of the speaker. ይህን speech disorder ደግሞ በሶስት ቦታ ከፍለን እናያለን። የመጀመሪያው articulation disorder ነው። ሁለተኛው fluency disorder and the third one is voice disorder. articulation disorder ምን ማለት ነው? articulation disorder ማለት it is an error in the production of speech sound. speech sound production ላይ የሚያጋጥም error is called articulation disorder ይባላል. that may be related to anatomical or physiological limitations in the skeletal, muscular or neuromuscular support for speech production. Example ለምሳሌ omission ማለት ማስቀራት ለምሳሌ ቦት ለማለት ቦ ብቻ substitution ሊሆን ይችላል። rabbit ለማለት ዋቢት የሚሉ ህፃናት distortion sleep ለማለት sleep ሚሉ እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም ካለ የአርቲኩሌሽን ዲስኦርደር ነው። it is an error in production of speech sounds ብለን እንጠራለን ማለት ነው። the other one is fluency disorder ነው። fluency disorder are difficulties with rhythm and timing of the speech. ይሄ ከሪትም ጋር ከታይሚንግ ጋር የሚፈጠር ዲስኦርደር ነው። characterized by hesitation, it may be repetition or prolongation of sounds, syllables, words or phrases. Common fluency disorders include stuttering, mantabatab, rapid fire repetition of consonants or vowel sounds, especially at those at the beginning of the words, prolongation, hesitation, interjection, and complete verbal blocks. እንደዚህ አይነት ፕሮብሌሞች ስታተሪንግ እንላለን። መንተባተብ ነው። ሌላኛው ክላተሪንግ ነው። ይሄ ደግሞ ኤክሴሲቭ በጣም ፋስት የሆነ ስፒች ማውራት፣ ይሄም የፍሉንሲ ዲስኦርደር ነው። the other one ሶስተኛው ቮይስ ዲስኦርደር ነው። ቮይስ ዲስኦርደር ማለት ደግሞ it is a problem with quality of the voice. ለምሳሌ አንዳንድ ጊዜ ሴቶች እንደ ወንዶች የሚናገሩ፣ ወንዶች እንደ ሴቶች የሚናገሩ ከኳሊቲ ጋር ከቮይስ ኳሊቲ ጋር ነው። እዚህ ጋር እንድታውቁልኝ የሚፈልገው የመጀመሪያው articulation disorder የሚባለው ከፕሮዳክሽን it is an error in the production of speech sound. ይሄ ደግሞ fluency disorder የሚባለው it is difficulty with rhythm or timing of the speech ነው። here voice disorder is a problem with quality ነው። quality or the use of one voice resulting from disorders in larynx ነው። voice disorders are characterized by abnormal production and or absence of vocal quality, ከፒች ጋር ከላውድነስ ጋር ከሪዞናንስ ጋር ኤንድ ከዱሬሽን ጋር የሚያጋጥም ዲስኤቢሊቲ ቮይስ ዲስኦርደር ይባላል ማለት ነው። ከኮሙኒኬሽን ዲስኦርደር ሁለተኛው ካቴጎሪ ላንጉዌጅ ኢምፐርመንት ነው። language impairment refers to difficulty or delay in development of language skill. the first one is about speech disorder ነው። ይሄኛው ደግሞ language ከlanguage ጋር which can affect a person's ability to understand, use or process spoken or written language. This can manifest in various ways such as difficulty with speech sound, word formation, sentence structure, understanding and using vocabularies, and using sign language in social contexts. እኚህንና የመሳሰሉትን አንድ ላይ የሚይዝ ዲስኤቢሊቲ ነው ማለት ነው። language impairments can impact communication, academic performance, social interaction. These impairments can be developmental, resulting from conditions such as specific language impairment or acquired later in life due to conditions like stroke, brain injury ሊመጣ ይችላል ማለት ነው። there are 5 basic areas of language impairments. language impairment በአምስት ከፍለን እናያለን ማለት ነው። የመጀመሪያው phonological disorder ነው። ሁለተኛው morphological disorder. the third one is semantic disorder, tactical disorder እና አምስተኛው pragmatic difficulties ይባላሉ።
እኚህን በደንብ አድርጋችሁ ማያዝ አለባችሁ ብዙ ጊዜ ፈተናችሁ ላይ የሚመጣ ነው ማለት ነው here the definitions and simple examples for each of the linguistic concepts are mentioned የመጀመሪያው ስለ ፎኖሎጂካል ዲስኦርደር ከማጥናታችሁ በፊት ፎኖሎጂ ማለት በራሱ ምን እንደሆነ ማወቅ ያስፈልጋችኋል I think ይሄን የሚያጠኑ ሊንግዊስቲክሶች ናቸው what is phonology phonology is a study of sounds used in a speech within a particular language ስለ ሳውንድ ነው የሚያጠኑት ማለት ነው it examines the way in which these sounds function and interact with each other to convey meanings ስለዚህ phonological disorder ማለት a child with phonological disorder might have difficulty producing or using certain sounds in a language ሁለተኛው morphology ነው morphology is the study of the structure of words and the way meaningful units called morphemes are combined to create words for example in English unhappiness which consists of 3 morphemes okay un meaning not ማለት ነው happy and ness a noun forming a suffix ምን ማለት ነው morphology is the study of structure of the words ነው እዚህ ጋር phonology ማለት it is the study of sounds used in a speech ነው እዚህ ጋር ደግሞ structure of the words okay study about the structure of words ነው ስለዚህ ሞርፎሎጂካል ዲስኦርደር ያጋጠማቸው የማህበረሰብ ክፍሎች ምንድነው የሚያደርጉት morphological disorder might manifest as a difficulty in understanding or using the structure of the words and morphemes for example a person might struggle with forming the past tense of the verb such as saying the past tense of for example go is went ነው አይደል went ለማለት goed የሚሉ ሰዎች እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም የሚፈጥሩ ሰዎች የሞርፎሎጂካል ዲስኦርደር አለባቸው ማለት ነው ኦኬ ሶስተኛው ሴማንቲክስ ነው ሴማንቲክስ ዲስኦርደርን ከማጥናታችን በፊት ሴማንቲክስ ማለት በራሱ ምን እንደሆነ ማወቅ አለብን ሴማንቲክስ is the study of meaning of the language okay the meaning of language የሚያጠና ሳይንስ ነው ማለት ነው ስለዚህ ሴማንቲክስ ዲስኦርደር ያለባቸው ህፃናት ወይም ሰዎች ምን ያደርጋሉ a semantic disorder could involve difficulty in understanding or using the meaning of the words okay? phrases or sentences for example a person might have trouble understanding the concept of big versus small okay አራተኛው syntax ነው syntax is the study of the structure of sentence and the rules governing the formation of sentence in a language syntactical disorder ያለባቸው ሰዎች ምን ያደርጋሉ A syntactical disorder might result in difficulties with the structure of sentence and rules governing the formation. For example, a person might have trouble forming grammatically correct sentence such as saying he go to the store instead of he goes to the store. አይታችኋል አሁን እንግሊዘኛ ላይ ሶስተኛ መደብ ሲንጉላር ሲሆን go አሁንም አይደለ ቨርቡ he go to the store የሚሉ ሰዎች እንደዚህ አይነት ፕሮብሌም አለባቸው ማለት ነው instead of saying he goes to school or he የመጨረሻው pragmatic disorder ነው pragmatic disorderን ከማጥናታችን በፊት pragmatics በራሱ ምን እንደሆነ ማወቅ መቻል አለብን pragmatics is the study of how context influence the interpretation of the meaning in a language ነው የኮንቴክስቹዋል ሚኒንግ የመስጠት ችግር ነው okay it deals with the use of language in a social context okay the way in which language is used to achieve communication goals therefore what is a pragmatic disorder a pragmatic disorder might involve challenge in using language in a social context and achieving communication goals for example a person might have difficulty understanding non-verbal cues or maintaining appropriate eye contact during conversation ለምሳሌ በአንድ አካባቢ ላይ ያሉ ነን ቨርባል ኮሙኒኬሽኖች ለሌላ አካባቢ ላይ ሆኑ ይችላሉ ይህን ያለ መረዳት አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ኮንቴክስቹዋሊ ያንድን ሴንቴንስ ያንድን ወርድ ሚኒንግ መረዳትን መቸገር ይሄ ፕራግማቲክ ዲስኦርደር ይባላል ማለት ነው እንደዚህ አይነት ኮሙኒኬሽን ዲስኦርደር ያለባቸውን የማህበረሰብ ክፍሎችን እንዴት ሰፖርት ማድረግ እንችላለን The first one is speech language therapy መስጠት ነው. Individualized speech or language therapy sessions
conducted by qualified speech language pathologists to improve communication skills, articulation, language and comprehension እና የመሳሰሉትን የሚሰጡ ስፒች ኤንድ ላንጉዌጅ ቴራፒ ባለሙያዎችን በመጠቀም ይህን ቴራፒ ፕሮቫይድ ማድረግ። ሁለተኛው አugmentative and alternative communication. This is introduce and provide training for augmentative and alternative communication systems such as picture communication boards, speech generative devices. ሌላኛው assistive technology መጠቀም ነው። Provide access to assistive technology, assistive devices and technologies such as communication apps, text to speech software and voice amplification, okay, to enhance communication abilities. ሌላኛው environmental modification ነው። Create by background noise, using visual aids, providing written instructions and ensuring good lights to support effective communication. The other one, social skill training, offer social skill development programs and group therapy to improve pragmatic language skills, okay, time talking, conversation abilities and non-verbal communications. ሌላኛው education and advocacy ነው። Educate family members, educators and peers about the individuals with communication disorders, its impacts and strategies for effective communication. Advocate for inclusive practices and accommodations in educational and social setting. ለዚህ አድቮኬት ማድረግ። ሌላ ኢሞሽናል ሰፖርት መስጠት providing counseling, support groups and mental health service to address emotional challenge related to these difficulties. በእንደዚህ አይነት መንገድ ኮሚኒኬሽን ዲስኦርደር ያለባቸውን የማህበረሰብ ክፍሎችን ሰፖርት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። በሚቀጥሉት ሴክሽኖች ላይ ሌሎችንም ቪዲዮዎች ይዤላችሁ እመጣለሁ። የትኛውም አይነት ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡ። ይህን ቪዲዮ ለሌሎችም እንዲደርስ ሰብስክራይብ እና ላይክ በማድረግ እንድታበረታቱኝ በትህትና እጠይቃችኋለሁ። ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ።